Your attention please. Train number 1554 from Lokmanya Tilak Terminus to Raxaul via Hajipur, Muzaffarpur is arriving on platform number 2. यात्रीगण कृपया ध्यान दें। गाड़ी संख्या 1554 लोकमान्य तिलक टर्मिनस से चलकर हाजीपुर मुजफ्फरपुर के रास्ते रक्सौल को जाने वाली कुछ ही समय में प्लेटफॉर्म क्रमांक 2 पर आ रही है। May I have your attention please? Train number 1554 from Lokmanya Tilak Terminus to Raxaul via Hajipur, Muzaffarpur is arriving on platform number 2. यात्री गाड़ी संख्या 1554 लोकमान्य तिलक टर्मिनस के रास्ते रक्सौल को जाने वाली कुछ ही समय में प्लेटफॉर्म क्रमांक 2 पर आ रही है। Your attention please. Train number 1554 from Lokmanya Tilak Terminus to Raxaul via Hajipur, Muzaffarpur is arriving on platform number 2. यात्रीगण कृपया ध्यान दें। गाड़ी संख्या 1554 लोकमान्य तिलक टर्मिनस से चलकर हाजी